Away, my country people, e don happen again o. Make una come hear tori. This one, e pass, e better pass my neighbor generator. Hey, hey, my country people, make una come see o. Make una come hear wetin dey happen. Ah, some women, una too get mind o. Some women, una too get mind to dey punish men. Men, make una wake up o. Men, make many of una go dey do DNA test. The children wey dey with una, no be una get am o. Make many of una go dey do DNA test. Una go know the real father. Maybe some of una just dey train pikin wey una no born. My country people, popular Nigeria footballer, hey, hey, e don cry come out o, e come make us understand say the children wey im get, wey im dey train, hey, hey, oh my God, no be im get am o, no be im born these three children wey im wife born for am, no be im born am at all, no be im get am. This man have been taking good care of these three children, three boys, since wey im wife take born them. This Achi wele wele woman, ah, aunty, if you know say you no love man, why you stick with that man? Why you go go marry that man? Marriage no be do or die na. My country people, according to the information wey land our table, dem come talk say this footballer, im don dey hear a lot of follow im wife. Una know na footballer dey get money. I no know the reason why this girl go dey do afian afian for outside o. My people, no be small thing o. Dem come talk say too many rumors just dey fly up and down concerning this man wife. Na there o, argument come enter the marriage. Okwuru, okwuru, okwuru. Na there the man come talk say right now he wan go do DNA. He wan know where he stand put based on wetin he dey hear. My country people, hey, hey, no be small thing o. As DNA test come out, dem come know say no be this man be the biological father of these three boys. Hey, this man had just be taking good care of these three boys, knowing that these children is not belong to him. Ah, my people, who dey do all this kind of evil na? Aunty, wetin you do to this man? Do you know the kind of damage you damage this man? You know the kind of pains wey you put into this man life? For the rest of this man life, e no go remain the same again. In fact, you don kpai e career. E career don finish. E can never concentrate for e career anymore. Ah, my people, how una see this thing? Men, abeg, make una wake up. Make many of una go dey do DNA. Some of una, the children wey una get, no be una born am o. The first pikin wey una get, no be una get am o. Go and do DNA test o. Hey, wo, my people. Some women, una too get mind sha. Guys, what do you guys think about this? Please leave your comments o.